Ada power dong, ada powernya. Bangun, bangun. Kok dikit banget? Kok dikit banget? Mana? Pegel. Ah, ini kaki udah pegel banget sih. Tawaran aku mana? Putih. Mana tawaran aku? Kata temennya. Yang bener dong. Bercanda mulu. Enggak, kita aja yang bayarin. Kita dapat duit saweran dah bilang. Semuanya. Kita bisa bayar. Iya, orang-orang Kan semuanya pada kasihan. Kita aja yang bayarin. Guys, wah Hanik makan yang bener nih banyak banget Hanik makan sampai 2 piring. Nah, kita sholat di sini.